ווען די מעשה האב איך עס דערציילט פאר 10 יאר צוריק, 12 יאר צוריק, אין הבדל לחיים, דער בעל המעשה האט מיר געשיקט רופן, האט געהערט איך דערצייל די מעשה, האט געוואוינט רחוב אליהו הנביא אין בני ברק, ביז מען האט זיך דערמאנט צו קראצער, איז ער שוין אריבער געגאנגען רחוב ירושלים, איז שוין נישט געווען, ער איז שוין נישט געווען אויף צו, ער איז שוין לאנג אין הימל, האט געווען א מעשה נורא. עס איז געווען אין בני ברק געווען א רב, די גייט הרב אונגאר, ער האט געהאט א קהילה, חוג חתם סופר, ער האט געהאט א קהילה חוג חתם סופר, דארטן נאך געווען ניצולי שואה, זיי האבן איבערגעלעבט דעם קריג, ס'איז צוגעגאנגען צו רב אונגאר איז צוגעגאנגען א איד, און האט אים געזאגט, און ער דערציילט אים, א איד וואס האט איבערגעלעבט דעם קריג און ער דערציילט אים א מעשה אזוי, אז ער איז געווען ביים קריג ביים מלחמה איז ער געווען צוזאמען מיט עפעס א בנשק, און עפעס א טאג זאגט אים דער בנשק, דו ווייסט ס'איז היינט ערב פסח, ערב פסח היינט, איך זע מצות, ווי זע מצות? מצות. האט ער אים געזאגט, ס'איז געווען דעמאלטס די זמן וואס דער אמעריקאנער האט שוין אנגעהויבן צו, האט שוין אנגעהויבן עפעס, איז געווען א מפעל פון ווייץ וואס די אמעריקאנער האט עס שוין אוועק גענומען פון די דייטשן, אבער די דייטשן האבן זיך דאך געדרייט פריי דארטן, זיי האט ער אים געזאגט גיי צו גנב'ע דארטן אפאר ווייץ און מאכן, ער האט דא געזען קלאר ווען מען כאפט אים דארטן א קויל אין קאפ גלייך, גלייך א קויל אין קאפ דארף איך נישט מסביר זיין יא? ער האט צוגעגאנגען במסירות ווייל ער האט אים אזוי אנגערייצט און אנטשאקט אים און געזאגט ווייסט וואס איז א כזית מצה ליל הסדר, א בנשק נו, כזית מצה מיט דאס, שוין. ער איז געגאנגען, האט דארטן גע'גנב'עט אפאר ווייץ, גענומען שטעל שטיינער, צוזעצט, געמאכט מעהל, צוזעצט, געגאסן וואסער, געווארן מעהל, געווארן א טייג, געווארן א טייג, שפעטער גענומען א פאטעלן פון מתכות, א מתכת, געבראטן, ס'איז געווארן אפאר גוטע מצות. ער האט זיך געגעבן ממש במסירות נפש, עס געהאלטן דא, צוריק געלאפן אין מחנה שטילערהייט איידער מען כאפט אים, האלט עס דא אזוי, און דער נאצי ימח שמו דארטן געשטאנען אין טיר, פרעגט אים וואס האלטסטו דארטן? נעם אוועק די האנט! גלייך איז אראפגעפאלן די מצות, און דער נאצי האט עס צושטויסן, און ער האט אים אים האט ער צושטויסן, האט אים אראפגעווארפן אויף דר'ערד און האט אים געגעבן מכות רצח, ביז ער האט געכאפט א צווייטן קרבן, א צווייטן אידן, און דעמאלטס בשארית כוחותיו דער איד וואס האט עס דערציילט פאר רב אונגאר, ער האט קוים צוזאמענגענומען, צוזאמענגעקליבן, עס איז יעצט שוין געווען נאר א כזית, נאר א כזית, ער איז אריינגעגאנגען מיט דעם אין צימער, און דארטן געגעבן גלייך א חלש, די קלעפ וואס ער האט געכאפט, דער רבי שק האט אים געמונטערט, יעצט האט ער אנגעהויבן א געשעפט, וואס? דער משאק האט אים געמוטשעט אז ער וויל עס, ער וויל עס, ער וויל עס עסן, דו פארשטייסט נישט, דו ווייסט דאך וואס א מסירות, איך בין מסירות נפש בפועל, איך קען כאפן א קויל אין קאפ, דו ווייסט דאך וואס איז געווען מסירות נפש, דו ווייסט דאך ס'איז א קלעפ אויף קאפ, וויאזוי בעטסטו? זאגט ער, האט אים געזאגט דער משאק, אז איך, דו וואלסט נישט גע'חלומ'ט צו גיין, איך האב דיר משדל געווען צו גיין, בקיצור, א משאק האט אים, האט אים, האט אים, האט אים, ביז זיי האבן אנגעקומען צו א פשרה אזוי, זיי האבן געמאכט א פשרה, אז איך, דער בנשק זאגט אים, דו קענסט נישט די הגדה, קענסט נישט קיין שיר השירים אוודאי נישט, איך וועל דיר זאגן א הגדה מיט שיר השירים, דו וועסט אלץ נאכזאגן, ס'וועט זיין א סדר לפאר, די כזית לאזן מיר עסן, און די שכר כזית אויבן אין הימל איז דיינע. אזוי איז געבליבן. שוין. און ס'איז געווען געגאנגען טאקע אזוי, דערציילט ער פאר רב אונגאר, מ'האט געפראוועט דארטן הגדה, פארשטייט זיך שטילערהייט, מ'זאל נישט כאפן, האט מען געפראוועט א הגדה, התרוממות, א סדר, איר קענט זיך פארשטעלן אזא מצב, שטילערהייט, ער האט געגעסן די כזית, איך האב געוואוסט די שכר קריג איך, צומארגנס אינדערפרי, מ'איז ארויסגעגאנגען גלייך פארטאגס עבודת פרך, עבודת פרך, אבער, מיר האבן געוואלט זאגן, מ'האט געזאגט נשמת, ברוך שאמר, אלץ שטילערהייט, געדאווענט שטילערהייט, מ'האט געוואוסט ס'איז יום טוב היינט, שטילערהייט ווייל מ'כאפט השם ישמרינו. אבער ס'איז געקומען צו הלל, דער בעל שק האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם לקראת הלל, גלייך א קויל אין קאפ, נישט עספיעט צו ענטפערן אמן, ער איז גלייך געהארגעט געווארן השם ינקום דמו. ער איז געקומען צו הרב אונגאר עפעס א טאג און ער זאגט אים אזוי, דער נאכט קומט צו מיר דער בעל שק אין חלום און ער מוטשעט מיר ער וויל די שכר פון די כזית מצה. זאגט ער פאר רב אונגאר, איין זייט מסירות נפש וואס איך האב געהאט קען איך נישט מתאר זיין, מסירות נפש, גיט קלעפ, מיט וואס נישט, ער וויל יעצט די שכר, וואס זאל איך טון איך זאל אים עס געבן? האט אים רב אונגאר געזאגט אז אני בין א רב, דאס איז א רבי'שע שאלה, האט אים געהייסן צוגיין צו מאכנובקער רבינ'ס חלום. מאכנובקער רבינ'ס חלום וואס? מקצר זיין, ער איז אריינגעגאנגען צו מאכנובקער די גאנצע, האט אים דערציילט די גאנצע מעשה, און דער מאכנובקער האט אים געגעבן א קוק אן אזוי שארף, און ער זאגט אים, יא יא, ס'איז מן היושר זאלסטו אים אוועקגעבן דעם שכר, מן היושר זאלסטו אים אוועק, זאלסטו אים עס, זאלסטו עס אים איבערגעבן. רבי, וואס מן היושר? מילא ווען דער רבי זאגט לפנים משורת הדין וואס איז מן היושר? פארוואס? ווייל איך האב געכאפט די קלעפ? ווייל איך האב געהאט מסירת נפש? וואס איז מן היושר? ווי קען מען מאכן הפקר די דברים שוין געראטעוועט געווארן יא? וויפיל כזית מצה האסט שוין געגעסן זייט דעמאלטס? ברוך השם אויפגעשטעלט א שטוב מיט קינדער, וויפיל מאל האסט שוין געלייגט תפילין? דו לייגסט קינדער, דו לייגסט תפילין, דיינע קינדער לייגן תפילין, דיינע קינדער עסן מצות, ער איז נעבעך געהארגעט געווארן האט נישט ווערטער ער בעט דיר מעגסט אים עס געבן יא? ס'איז מן היושר זאלסט אים עס געבן. קיצור האט אים אזוי משדל געווען ביז דער האט ער געזאגט פארן רעבן יא איך געב איז געב איך אים עס. האט נחמן פקער געזאגט ניין ניין דאס גייט נישט דא אין צימער דא אין צימער דארפסט אריינגיין אן קיין שווער אינמיטן נאכט. מאכנובקער האט געהאט א צימער דארט נעבן בית מדרש, האט יעדער, איז ער, האט ער אים געזאגט גיי אריין אין בית, האט ער ארויסגענומען שליסל מאכנובקער האט ארויס די שליסל פון ארון קודש, גיי אריין אין בית מדרש קיינער נישטא יעצט אין בית מדרש, אינמיטן נאכט, מאך אויף דעם ארון קודש, לייג אריין דיין קאפ אין ארון קודש זאלסט זיך דערמאנען פון דעם סדר נאכט, דערמאן זיך וואס דארטן איז געווען, און דארט זאלסטו אריין זאגן הריני מוסר זכות זית מצה לפלוני בן פלוני. ער דערציילט אז ער איז אריינגעגאנגען דארטן, ער האט אים געהייסן זיך דערמאנען אין סדר נאכט, דאס האט אים, ווי ער האט זיך דערמאנט דעם סדר נאכט איז אים געווארן, קען דאך נישט פארשטעלן וואס די אידן זענען דארטן אריבער, אונז קען דאך נישט קענען קיינעם פארשטעלן, בקיצור ער האט זיך נאר דערמאנט דעם סדר נאכט, בכיות עצומות, ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן, ער האט נאר אריינגעשריגן הריני מוסר זכות כזית מצה לפלוני בן פלוני, ער האט פארמאכט דעם ארון קודש, ער איז ארויסגעגאנגען האט זיך קוים ארויסגעשטעלט האט געזאגט פארן משמש דארטן פון מאכנובקע, האט אים געהייסן גיב איבער דעם שליסל דעם רעבן, זאג אים איך קען נישט אריין, מארגן נאך אריין, איך וועל מארגן קומען שוין. ער איז אהיים געגאנגען האט זיך אוועק געזעצט אויף זיין סאפא, און בכיות עצומות זיך נישט געקענט בארואיגן און אנטשלאפן געווארן, און אנטשלאפן געווארן האט ער געזען דעם בנשק מיט מאור פנים און זאגט שכוח שכוח שכוח. צומארגנס איז ער געגאנגען צום מאכנובקער רב. ער איז אריינגעגאנגען צום מאכנובקער רב און דערציילט אים די מעשה, ער דערציילט אים אז ס'איז געווען א חלום, ער האט אים אלצדינג דערציילט, די חלום פון ביינאכט. אינטערעסאנט, ער זאגט אז דער מאכנובקער צו דעם חלום האט ער זיך בכלל נישט וויסן געמאכט. יא, די אלע הייליגע אידן, ס'איז ביי אים נישט געווען פונקט ווי א גוטע גריס דא דארט. הייליגע אידן האבן געוואוסט שמע אחוץ שמע וארא. ער זאגט פון דעם איז ער נישט נתפעל געווארן. אבער רבותי, הערט יעצט גוט, דער מאכנובקער האט געזאגט, נאר וועגן דעם האב איך דערציילט די מעשה. מורא'דיגע ווערטער. דער מאכנובקער האט מיר געזאגט אזוי. דו געדענקסט אים? דו ווייסט, דו ווייסט ווער איז געווען דער בנשק? ער איז געווען א תלמיד חכם, ער איז געווען א צדיק, וויפיל איך פארשטיי דער מאכנובקער האט אים געקענט אויכעט גוט. ער איז געווען א תלמיד חכם, ער איז געווען א צדיק, א עובד השם, און אפילו אויב ער האט געזינדיגט, זאגט אים דער מאכנובקער, איז די יסורים דארטן האט עס מכפר געווען זיכער, און בפרט ווי ער האט געכאפט א קויל אין קאפ ווען ער האט געזאגט לקרוא את ההלל, פארשטיי גוט ווי ווי ער ווי וואס זיין מצב איז, און אפילו הכי זאגט ער נאך יארן לאנג קומט ער צו דיר ווי א שנארער, גיב מיר די זכות און כזית מצה, שטעל דיך פאר וואס א איד קען דא אויפטון אויף די וועלט, זאגט אים דער מאכנובקער רבי, שטעל דיר פאר וואס א חטוף א חולה חטוף זעהט, נאך לאנגע יארן איז געווען א צדיק א עובד השם א קדוש א אמת'ע קדוש, נאך לאנגע יארן קומט ער בעטן ווי א שנארער גיב מיר די זכות און כזית מצה, וואס קען א איד דא אויפטון אויף די וועלט. זיין דער מאכנובקער האט נישט געזאגט קיין תורות, מען האט זיך די טיש איז געווען א שעה צייט, אבער איין מעסער, דער מעסער איז מורא'דיגע מעסער, דו האסט אים געקענט האט ער אים געזאגט, ער איז געווען א צדיק, ער איז געווען א עובד השם, און אפילו אז ער האט געזינדיגט איז דארט די יסורים דארטן זיכער מכפר געווען, און ער האט געכאפט א קויל אין קאפ ביי די גמרא קלאס אלע איז געווארן א קדוש, און קומט ער נאך לאנגע יארן ווי א שנארער דארף די זכות פון ווייסן. און וואס א איד אויף די וועלט וואס ער קען אויפטון וואס א איד קען אויפטון אויף די וועלט. ווי האט איינער געזאגט פארן חזון איש אז די עולם הזה איז דאך א חלום. האט ער געזאגט יא פאר איינער וואס שלאפט. ער שלאפט נישט גיב א קוק וואס גיב א קוק וואס דא טוט זיך עולם העשיה וואס ער קען דא. רבותי איך האב נישט געמיינט די כזית מצה, כזית מצה מיט די אייבישטער נאר תשפ ו אלעס צוזאמען געזונטהייט. נישט געמיינט דאס, איך האב געמיינט אבער די כזיתים וואס ליגט דא און דא ארבעטן אביסל.